Skipulögð glæpastarfsemi er ein alvarlegasta ógn samfélagsins og hættan af henni eykst sífellt að mati greiningardeildar ríkislögreglustjóra. Oklahoma varð í dag fyrsta ríki Bandaríkjanna sem þingfestir mál gegn lyfjafyrirtæki vegna ópíóíða. Að meðaltali deyja 130 Bandaríkjamenn á dag úr ofneyslu slíkra lyfja. Myndband af sjómönnum sem skáru sporð af hákarli og slepptu honum hefur farið eins og eldur í sinu á samfélagsmiðlum í dag og vakið mikla reiði. Viðurlög eru við dýraníði sem þessu. Hrefnu rak á land við Eiðisgranda í Reykjavík í dag. Hræið vakti mikla athygli og olli umferðartöfum síðdegis. Óvíst er hvað varð hrefnunni að aldur til að. Sumarið er talsvert fyrr á ferðinni í árinni í fyrra og gróður er þremur vikum á undan því sem að venjulegt er. Grasbretta er svo mikil að garðyrkjumenn hafa vart undan. Gott kvöld. Gífurleg hætta stafar af skipulagðri glæpastarfsemi og er hún alvarlegasta ógnin við íslenskt samfélag að frátöldum náttúruhamförum. Minnst 7 erlend glæpagengi starfa á landinu og eitt þeirra er afar stórtækt. Þetta kemur fram í skýrslu greiningadeildar ríkislögreglustjóra. Glæpahópar frá í það minnsta 7 þjóðríkjum starfa á Íslandi og eitt þeirra stjórnar kókainmarkanum hér á landi. Hópurinn er sagður þaulskipulagður, hann telur 100 manns og efni sem hann selur er sérlega hreint kókaín. Þá kemur hópurinn að flestum öngum skipulagðrar glæpastarfsemi. Hann smyglar inn fíkniefnum, hefur öflugt net sölumanna, stundar skipulögð vinnumarkaðsbrot, kemur að innflutningi á erlendum vændiskonum til landsins, stundar skattsvik og peningaþvætti. Vísbendingar lögreglu benda til þess að hópurinn eflist með ári hverju. Annar hópur sérhæfir sig í innbrotum og þjófnaði, en annar á innflutningi á amfetamíni og hingað koma farandbrotamenn. Þá hefur vændi aukist síðastliðin 3 ár sem rakið er til skipulagðra glæpahópa sem og smygla á fólki og vinnumansal. Margir þeirra skipulögðu glæpahópa sem hafa náð fótfestu á Íslandi koma frá Austur-Evrópu, frá ríkjum og borð við Pólland, Litáen, Rúmeníu og Albaníu. Þá segir í skýrslunni að umfangsmiklir íslenskir fíkniefnasalar flytji inn mikið af sterkum verkjalyfjum, aðallega frá Spáni og selji hér á landi. Oft séu lyfin flutt inn með löglegum hætti, en svo seld á svörtum markaði. Ekkert útlit sé fyrir að þessi starfsemi fari minnkandi heldur þvert á móti. Neysla slíkra lyfja, svokallaðra ópíóða, hefur kostað fjölda fólks lífið hér á landi undanfarin ár. Oftast starfa íslensku glæpahóparnir sjálfstætt en þó kemur fyrir að þeir starfi með þeim erlendu og aðstoðu þá á ýmsan hátt. Lögreglan hefur litla getu til að takast á við skipulagða glæpastarfsemi að mati greiningadeildarinnar. Hún þurfi oft að forgangsraða verkefnum sem bitni á frumkvæðisvinnu lögreglu við afbrotavarnir. Þá er geta eftirlitsstofnana lítil og samstarf þeirra á lögreglu takmarkað. Réttarhöld hófust í dag yfir lyfjarisanum Johnson & Johnson í Oklahoma. Þetta er fyrsta ríki Bandaríkjanna sem fer í mál við lyfjafyrirtæki vegna sölu og markaðsetningar ópíóíða, en yfir 2000 viðlíka málsóknir eru í undirbúningi vestra. Saksóknari í Oklahoma, Mike Hunter, leiðir málsóknina með stuðningi margra sem mist hafa einhvern nákominn úr ofneyslu ópíóíða. Where we intend to hold the other defendants in this case accountable for their role in creating the worst public health crisis our state and nation has ever seen. Talið er að 130 bandaríkjamenn láti lífið á degi hverjum vegna ofneyslu ópíóíða. Undir skilgreininguna á ópíóíðum fellur heróín en einnig ýmis lyfseðilsskyld lyf á borði fentanyl. Málsóknir byggir meðal annars á því að með óábyrgri markaðsetningu á gríðarlega ávanabindandi efnum þar sem lítið hafi verið gert úr skaðsemi þeirra, beri lyfjafyrirtækin mikla ábyrgð á ópíóíðafaraldrum í Bandaríkjunum, en vegna hans hefur forseti Bandaríkjanna lýst yfir neyðarástandi. Það eru rétt 2 ár síðan Hunter höfðaði mál gegn 3 lyfjafyrirtækjum fyrir hönd Oklahoma. Sami hefur verið við 2 þeirra greiðslur til ríkisins. Purút Pharma greiddi ríkinu rúma 33 milljarða íslenska króna í skaðabætur. Samkomulag náðist svo á sunnudag við Teva Pharmaceuticals sem keypti íslenska lyfjafyrirtækið Actavis árið 2016 greiðslur til ríkisins upp á 11 milljarð íslenska króna. Þriðja fyrirtækið er svo Johnson & Johnson.
Það mál var þingfest í dag en talsmenn fyrirtækisins hafna ásökununum alfarið. Þó Oklahoma sé fyrsta ríkið í Bandaríkjunum sem fer í mál við lyfjarisa vegna opíóíða, eru fleiri en 2000 viðlíka málsóknir í gangi gegn lyfjafyrirtækjum víðsvegar Bandaríkin. The steps that we've taken today with this defendant ensure that their activities here to promote their drugs are curtailed dramatically. Fyrir stjórnvöldum í ríkinu vakir að nýta sektargreiðslu lyfjafyrirtækjuna til að stemma stigu við opíóíðafaraldrinum. Sjómenn sem dreifðu myndbandi á samfélagsmiðlum af því þegar þeir skáru sporð af hákarli gætu átt yfir höfði sér sekt eða fangelsisvist. Dýralæknir hjá Matvælastofnun segir margt benda til að lögum meðferð á dýrum hafi verið margbrotin með verknaðinu. Sjómennir voru í áhöfn á skipinu Bíldsey SH-65 en skipið gert út af Snæfelli HF. Á myndbandinu sést hákarlinn hanga á sporðinum í reipi þar til eitt skip er að sker sporðin af hákarlinum og hann syndir sporðlaus í burtu. Eins og flestu þá hryllir mér við að sjá svona myndir og það náttúrulega hreint og klárt að vera að fara illa með skepnuna og ljótt að sjá. Og fyrir þá sem eru hafa áhyggjur að dýri sé að þjást og get ég nú hugga fólk með því að dýrið þjáist líklegast ekki. Það verist ekki, líffræðilega bendir ekki til þess að þeir þjáist per se. Þannig að það mjög líklegt að hann drepist á endanum en það gæti tekið einhverja vikur. Þóra Jóhanna Jónasdóttir, dýralæknir dýravelferðar hjá MAST, segir að við fyrstu sín bendi margt til að lögum meðferð dýra hafi verið brotin en málið nú til rannsóknar hjá stofnuninni. Samkvæmt lögum skal aflifun dýra vera með skjótum og sársaukalausum hætti án óþarfa sársauka og þjáninga. Bannað að misbjóða og eða aflífa dýr til skemmtunar. MAST hefur heimild til að beita stjórnvaldssektum allt að 1 milljón við brot á lögum meðferð dýra. Þá hefur stofnunin heimild til að vísa málinu til lögreglu til refsiábyrðar. Viðurlög við brotum sem þessu geta varðað allt að 1 árs fangelsi. Á heimasíðu MAST er ábendingahnappur þar sem hægt að koma með ábendingar undir nafni eða nafnlaust ef grunur leikur á illa meðferð á dýrum. Útgerðarfélag Bíldseyjar sendi frá sér yfirlýsingu síðdegis þar sem að verknaður skipverjana fordæmdur og tilkynnt að þeim hafi verið sagt upp störfum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra vonast til þess að með auknu samstarfi stjórnvalda og atvinnulífsins megi draga verulega úr losun gróðurhúsalofttegunda á næstu árum og ná kolefnishlutleysi fyrir árið 2040. Samkomulag nýjan samstarfsvettvang loftslagsmál var undirritað í dag. 4 ráðuneyti, 7 hagsmunasamtök og fjöldi fyrirtækja standa að samstarfsvettvanginum sem var stofnað formlega í ráðherrabústanum við Tjarnargötu. Helstu markmiðin að bæta árangur Íslands í loftslagsmálum. En hins vegar það að stjórnvöld og atvinnulíf vinni saman að aðgerðum til að ná okkar sameiginlega markmiðum kolefnishlutlaust Ísland 2040. Og það liggur fyrir að því markmiði verður einmitt ekki ná nema með þáttöku atvinnulífsins. Þannig að ég fagna því að við séum svona á þessum stað í dag að vera formlega að hefja samstarf það hvernig við getum horft til framtíðar í aðgerðum til að bregðast við loftslagsbreytingum. Einnig verður horft til verkefna sem byggjast á grænum lausnum. Því að hér á landi höfum við auðvitað byggt upp heilmikið hugvit sem að tengist loftslagsmálum. Þekking á jarðvarmavirkjunum, það eru hugbúnaðarlausnir sem að hjálpa til við að draga úr losun og aðrar tæknilausnir, grænar lausnir og við getum miðlað þessum lausnum út til þess að hjálpa öðrum þjóðum að ná sínum markmiðum. En ég held líka að í þessu felist tækifæri fyrir atvinnulífið því heimurinn er að breytast. Og fólk að horfa til þess hvernig, hvað fyrirtæki að gera á þessu sviði og ég held að það sé mikilvægt að íslensk fyrirtæki og íslenskt atvinnulíf grípi þann bolta. Og hingað er komin Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra. Ríkisstjórnin hefur sett sér það markmiðan á kolefnishlutleysið og kolefnisjöfnun fyrir árið 2040. Hvaða aðgerði felast í þessu? Já, með þessum samstarfsvettvangi þá erum við að vonast til þess að við getum í sameiningu með atvinnulífinu náð þessu markmiði og ég get bent á að bæði í Noregi og Svíþjóð þá hafa mismunandi geirar verið að vinna með stjórnvöldum, sett fram sín markmiðum bæði að draga úrlosun og ná kolefnis hlutleysinu. Þannig að þetta eru mjög skýr skilaboð stjórnvalda og atvinnulífs til almennings það að okkur er fúlasta alvara að takast á við þetta stóra verkefni. Nú hefur verið gagnrýnt að við séum ekki að gera nóg. Það er ekki talað loftslagsbreytinga, það er talað loftslagsvá. Já, og hamfara hlýnun er held ég mjög gott orðið yfir þetta.
Við erum búin að leggja fram metnaðarfulla aðgerðaráætlun sem við gerðum í fyrra, sem við erum meiri segja nú þegar með í endurskoðun. Höfum verið að setja aðgerðir í gang og munum koma með fleiri aðgerðir núna sérstaklega í vor. Þannig að það er mjög margt að gerast og þetta skref að atvinnulíf og stjórnvöld taki núna höndum saman eru mjög skýr skilaboð og byggt síðan á því að við getum kannski talað tímamót þegar við förum að sjá árangur í þessum málum og lítum tilbaka að þá held ég að það verði mjög mikilvægt framlag Íslands á alþjóðavettvangi að geta sýnt fram á árangur á þessu sviði sem að eflir ímynd okkar og samkeppnishæfni fyrirtækjana. Hvernig er þetta samstarf? Hvernig verður því háttað samstarfinu við atvinnulífið? Það verður stjórn yfir samstarfsvettvangnum sem að er skipaður bæði fulltrúum stjórnvalda og atvinnulífsins og síðan verður það Íslandsstofa sem að mun taka að sér að reka verkefnið og þarna verður þá hægt að vinna af afmörkuðum verkefnum eins og því hvernig fyrirtækin setja sér markmið og það aðgerðar áætlanir að ná kolefnishlutleysi og draga úr losun. Og á þessu verður þá hægt að byggja frekara samstarf ríkis og atvinnulífs. Guðmundur Ingi, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum að fara til Miðausturlanda. Mengun og umhverfismál tengja Ísraelsmenn og Palestínumenn órjúfanlegum böndum, segir stjórnandi umhverfissamtaka sem starfar í bæði Ísrael og Palestínu. Aukið samstarf sé bráðnauðsynlegt og gæti gefið fyrir hittum að hægt verði að byggja upp traust að nýju. Þetta er Gazaströndin þar sem 2 milljónir palestínumanna búa nánast innilokaði við mjög erfiðar aðstæður. Það er ekki eina vandamál þessa fólks. Neysluvatnslindir á svæðinu af skornum skammti og skólprennur óhreinsað í sjóinn. You know, much due to the blockade that Israel imposed on Gaza, there was an inability to move forward on sewage treatment plants being built in Gaza. Of course, Hamas also wasn't exactly investing in sanitation and it was known it was stealing cement and pipes for other purposes, not peaceful purposes. Og það leiddi til þess að flutningur byggingarefna frá Ísrael til Gaza var bannaður tíma. But in the end, it's shooting us back in the foot because the failure to build sewage treatment plants mean that over 100 million liters of raw sewage leaves Gaza every day to the Mediterranean Sea. And the currents of the Mediterranean Sea move north to the beaches of Israel. Sem hefur leitt til þess að ísraelskir stjórnmálamenn, þar á meðal Netanyahu forsætisráðherra, styðja nú byggingu stórar skólphreinsunarstöðvar á Gaza-ströndinni, segir Bromberg sem stýrir starfi Echo Peace í Ísrael, samtaka sem berjast fyrir aukinni umhverfisvitund stjórnvalda í Ísrael, Palestínu og Jórdaníu og benda á nauðsyn þess að vinna saman. If we move forward on water issues, then we show our respective publics that yes, there is a partner for one of the final status issues. And if there's a partner for one final status issue, then why isn't there a partner for all other final status issues? Málþóf miðflokksmanna í umræðum þriðja orkupakkan er komið út fyrir öll velsæmismörk, segir þingflokksformaður Vinstri grænna. Staðan sé afleit. Formaður miðflokksins segir að umræðan snúist efnisatriði og sé því ekki málþóf. Hins vegar vanti svör stuðningsmanna orkupakkans. Síðari umræða þriðja orkupakkan stóð á alþingi til tæplega 6 í morgun og var svo framhaldið á þingfundi sem hófst 10:30. Nánast eingöngu þingmenn Miðflokksins taka þátt í umræðunni en þeir vilja fresta málinu og vísa því aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Flokkur fólksins leggst einnig gegn þriðja orkupakkanum en segir að nú sé nóg komið, mörg mikilvægari mál bíði afgreiðslu þingsins. Það þýðir ekki í nafni lýðræðis að láta lítinn minnihluta haga sér eins og við hefur þurft að þola hér allan þennan tíma og finna í rauninni hef ég ekki upplifað neitt annað í minni tilfinningu heldur en ofbeldi og vanlíðan yfir því að geta ekki sinnt þeim störfum sem ég var hér kosin til þess að fylgja. Umræðan hefur staðið í vel yfir 100 klukkustundur og þar af hafa miðflokksmenn talað í vel yfir 90 klukkutíma. Forseti Alþingis tilkynnti við upphaf þingfundar að starfsáætlun þingsins hefði verið felld úr gildi og því ljóst að þingið mun starfa fram á sumar. Já, í fyrsta lagi er nú spurning hvort það sé hægt að skilgreina þetta sem málþóf, annars við erum í ljósi þess að við erum raunverulega að tala málið, efnisatriði þess og krifja þau og hittir að við erum ekki að biðja neitt fyrir það að hætta eins og menn gera jafn í málþófi. Sigmundur Davíð segir að miðflokksfólk muni tala áfram á meðan engin svör berist og krifja málin sjálf.
Æ, þetta er náttúrulega afleitt staða. Ég held að við getum öll verið sammála um það að þetta málþóf Miðflokksmanna er komið út yfir öll velsæmismörk og stöðvar hér framgang eðlilegra, hvað að segja, vinnu í þinginu og þinginu alls ekki til sóma og heldur ekki þeim Miðflokksmönnum. Almenningu þarf meiri fræðslu og tíma til að kynna sér þriðja orkupakkan ef marka má orð gangandi vegfaranda sem fréttastofa tók tali í Miðborg Reykjavíkur í dag. Nú hefur verið mikið rætt þriðja orkupakkan. Veistu hvað þriðja orkupakkan snýst? Nei, það veit ég ekki. Ekki húmynd, ég pínu fláru en... Já, þetta snýst viðskiptasamninga sem við erum aðilar að Já, og okkur er sagt að ekki, ef við samþykkjum hann ekki þá getur það skert mögulega okkur í öðrum viðskiptum eða eitthvað sem við sko, en ég bara áttum ekki alveg á því hvers vegna við höfum að hlýta öllu sem kemur frá Brussel svona skilyrðislaust. Þetta náttúrulega snýst bara hvort að við sem að fara að selja okkar auðlindir erlendis. Hvað finnst þér þriðja orkupakkann? Þetta náttúrulega dálítið þreytt umræða, ég verð að viðurkenna það, en maður líka stoltur af okkar auðlindum og manni finnst dálítið svona dálítið hættulegt kannski að fara að selja þær án þess að vera einhver sérfræðingur í þessum málum en manni þykir vænt okkar auðlindir. Ég hef nákvæmlega engar áhyggjur af því, ekki nokkrar. Finnst þér almenningur þurfa meiri fræðslu þriðja orkupakkann? Já, ég var að flytja sjálf erlendis frá, þannig að núna þar sem þú ert að spyrja mig um það, ætli nú bara að fara að beita að kynna mér þetta. Ég veit ekki, ég held bara að hérna þessi menn sem er kusur til að ráða þessu, að ég ráða þessu og ég trúi því að þessi að gera eitthvað sem er okkur til góða. Ég held jafnvel að sé þannig að almenningur viti kannski ekki nógu vel það, en það virðist vera almenningsáliti sé þannig að meiri hluti almennings sé á móti því þó að meiri hluti þingsins sé með þessu. Þú myndir vilja fá meiri fræðslu, meiri umræðu með þetta og svona kannski aðeins bíða með þetta? Já, og kannski bara beina umræðinu dálítið til almennings, ekki endalaust vera að rífa sín á milli og eitthvað sem að fólk nennir ekki alveg að fylgjast með. Já, ég hef séð bara lögfræðinga sem eru dómarar hérna í þessu landi sem ég ber mikla virðingu fyrir og tel lögspekinga þeirra var núna verið að tjá sig síðustu sólarhringum og þeir telja til dæmis að það sem að forsætisráðherra segir að þetta með að þingið mun alltaf verða þeir sem ákveði þetta með sæstrenginn. Og í önnur mál, stærðarinnar hrefnu rak á land við Eiðisgranda í Reykjavík í dag. Hvalrekar eru fátíðir á höfuðborgarsvæðinu en það vakti svæðið mikla athygli. Stækan fnyk lagði af því. Þetta er sem þetta hrefna og það sem var svona útblásið hérna áður, það var sem bara tungan. Sem það bara rotnun eða gerjun sem veldi því. Tungan er svo sérstæku í reyðakvölum. Einkennilegt fyrirbæri í rauninni. Nú ekki að sjá neitt svona áberandi á henni. Þetta er kvendýr. Já, það er engir áverka sem að maður sér. Heilbrigðiseftirlit, Umhverfisstofnun, Hafrannsóknastofnun og lögregla sjáum að taka sýni, rannsaka, fjarlægja og urða hræin þegar hvalreki verður. Varasamt getur verið að vera nálægt hræi þegar það er útblásið því það getur sprungið og í meltingaveginum eru bakteríur sem geta auðveldlega borist í menn og valdið sjúkdómum. Það geti verið 6-7 metrar, þá var þetta svona 5-6 tonn. Það er ekkert grín að fjarlæga hana? Nei, tekur þetta ekki á bakið. Ég hef aldrei séð svona áður en ég er ekki við sem ég get ímyndið hvað hann. Akkur liggur hann þannig í sjónum, hver að passu og enginn snertir hann. Mér finnst hann vera sprunginn eitthvað þannig. Hann rakst á land eitthvað. Kannski ég rakst hann á eitthvað stóran stein. Ef við erum svolítið hræddir um að springi meira. Við á landinu hefur grasbretta ekki verið meiri eða fyrr á ferðinni í áratugi. Gras og gróðurallur er 3 vikum fyrr á ferðinni en að jafnaði. Sólarstundir á suðvesturhorninu í maí fara verða jafnmargar og þær voru allt sumrið í fyrra. Gólfvellir opnuðu fyrr í ár en oft áður og margfalt fleiri hringir hafa nú verið spilaðar á flestum völlum en á sama tíma og í fyrra þegar slidda, kuldi og rok einkenndi veðurfarið. Korpuvöllur er að jafnaði slegin einu sinni til tvisvar sinnum í viku, en frá því hann opnaði vor hefur hann verið slegin 3-4 sinnum í viku. Vallarstjórinn segir völlin hafa verið gulan á þessum tíma í fyrra. Þeir sem reka slökktuþjónustu hafa vart undan við að svara hringingum frá önugum viðskiptavinum í áskrift sem líst ekkert á biðukollunar í görðunum sínum. Við erum búin að fylgja sömu áætlun núna í 10 í slætti hjá okkur og byrjum alltaf 20. maí og venjulega hringir fólk í okkur. Alltaf einhver hópu viðskiptavinir sem hringir í okkur og skammast svona undan því að við sem kannski að byrja aðeins og snemma. Og núna er nánast, ég segi ekki hver einasti, en ansi margi viðskiptavinir búin að hringja okkur og spura hvort þú sem búin að gleyma þeim.
Þegar við erum bara fullkomlega á áætlunum að fylgja sama plan og venjulega. Það er allt bara 3 vikum undan. Það er bara brjálað að gera í þessu, bara gjörsamlega brjálað. Og ég held að það myndi ekkit saka að fá jafnvel 2-3 fyrirtæki inn í viðbót sem getur sinnt eitthvað á þessu. Og bændur eru sumstaðar farnir að slá, en fyrsti sláttur í fyrra og mörg ár þar á undan var upp úr miðjum júní. Það er allt á undan áætlun, þannig sé. Við gátum klift miklu lengur í fyrra heldur við getum í ár. Við kliftum örgulega bara inn í júní í fyrra. Núna það er bara orðið allt og seint. Það er allir raunin að lauka þegar fyrir löngu síðan. Allt grænt og indælt á þessum myndum og við ætlum að heyra meira veðrinu. Alma Ómarsdóttir er á viðastofu hæðinni hérna skammt frá. Alma, er útlit fyrir að þessi blíða hérna suðvestalands haldi áfram? Já, ég held að ég tali nú fyrir hönd flestra hér á höfuðborgarsvæðinu þegar ég segi að ég vona að svo sé. En hér hjá mér er nú maður sem veit miklu meira það, Theodór Freyr Hervarsson. Þessi maímánuðurinn er töluverð viðsnúningu frá því í maí í fyrra. Já, vissulega. Hann var náttúrulega til þess að gera mjög leiðinlegur hér sunnan á Vestalands í fyrra. Bæði mikil úrkoma og til dæmis úrkoma met fyrir maímánuð hér á höfuðborgarsvæðinu. En jafnframt var kalt, getum við sagt, sunnan á Vestalands og gerði til að mynda él hér vel fram eftir maímánuð í fyrra. Og það hélt nú áfram vætan allavega sunnanlands í fyrra. Er þessi sólar glenna sem við erum að njóta hérna núna, segir hún eitthvað til sumarið? Nei, ég vil að það sé erfitt að segja það, sko. Við sjáum oft svona stöður sem að halda í dálítum tíma og gera það og síðan brotna það minnstur upp og við sjáum það gerist oft og já, ekki vonaði að þetta haldi allt sumarið. Jæja, við skulum nú bara sjá til hvað verður og við segjum þessu lokið hérna í bili frá Veðurstofuhæð en ég á nú vonaði að ég væri sagt meira af veðri síðar. Já, takk og Theodór Freyr fer yfir veðrið nánar það loknum íþróttum en í Kastljósinu í kvöld þá verður fjallað nýútkomna bók Ris og fall flugfélagsins Vá og talandi íþróttir það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Skagamaðurinn Guðjón Þórðarson hefur farið frábærlega af stað með færeyska liðið NSÍ Runavík á leiktíðinni. Það gaman að vera í fótboltanum og ég vissi ekki hvort ég myndi koma inn í fótbolta aftur. Lögregla yfirvöld á Spáni rannsaka nú veðmálasvindl og hagræðingu úrslita í efstu tveimur deildum karla í fótbolta þar í landi. Og landsliðskonan Elín Metta Jensen skoraði þrennu og skaut Val á topp Pepsi Max deildar kvenna í fótbolta í gærkvöld. Helstu fréttirnar í kvöld. Skipulögð glæpastarfsemi er ein alvarlegasta ógn samfélagsins og hættan af henni eykst sífellt að mati greiningardeildar ríkislögreglustjóra. Oklahoma varð í dag fyrsta ríki Bandaríkjanna sem þingfestir mál gegn lyfjafyrirtæki vegna ópíóíða. Að meðaltali deyja 130 Bandaríkjamenn á dag úr ofneyslu slíkra lyfja. Myndband af sjómönnum sem skáru sporð af hákarli og slepptu hefur farið eins og eldur í sínu á samfélagsmiðlum í dag og vakið mikla reiði. Viðurlög eru við dýranvíði sem þessu. Hrefnu rak á land við Eiðisgranda í Reykjavík. Í dag hræði vakti mikla athygli og olli umferðartöfum síðdegis. Óvíst er hvað var hrefnunni að aldur til. Næstu fréttir okkar eru klukkan 10 í kvöld, bæði hér í sjónvarpinu og í útvarpinu. Á vefnum okkar, rú.is, er alltaf fréttatími, allan sólarhringin. Verðið sæl.